ГъатӀиссар МахӀачкъала. Студиялу микрофондалу чӀябурана Сапижат Умярова. Режиссёрнал пультрай чӀябур Светлана Саидусенова. Буслайбуру цӀусса хаварду цал кутӀану миву бумуния. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал урттушинна дунни Аьрсатнал халкьунал артист Заур Тутовлул юбилейрай. Краснодартал крайрай тӀиртӀунни ца шиву тӀисса Дагъусттаннал культуралул центр. Мунил кайлу чи тӀурашалсса онлайн-конференция тӀайла дурккунни миллатирттал политикалул министерстволий. Дуниялул хаварду. Уттивиннай ва цайминнайту гьар-тагьарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлул хӀукмулин бувну Дагъусттан хьхьичӀунмай бавлил корпорация тӀисса тӀиртӀусса акционертурал сакиншиннарал кайлу чину ивтунни Эльбрус ХӀасанов. Мунал чӀур-чӀав дунни хъунмасса умуд бихьлай ушиву ва жагьилсса кайлу шинна чинай. Эльбрус ХӀасанов увссар Дарбантрив ва къуртал бувссар Турцияниву дуниялул майишатрал кайлу шинна Дойралул университетрал бакалавриат ва Дарбантуллал гуманитар университетрал экономикалувусса инвестициярду ва цӀушиннарду тӀисса специалистнал магистратура. На дакӀдарцӀун гъура хьхьичӀ бавцӀусса масъаларттал захӀматшивурттавухъ къарувгун ва жагьилсса специалистнал даву лайкьсса даражалий лахъан дантӀишиврив ухьунни Рамазан ХӀажимурадовичлул. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатипов урттухьунни хьхьичӀунсса балай чи жаматрал ишкакку Аьрсатнал халкьунал артист Заур Тутовлул юбилейран хастурсса конференциялаву. Концерт дайдихьлай Заур Тутовлул шаллу бувни «Дагестан, ты моя молитва», яъни «Дагъусттан ина ттул дугӀара» тӀисса Рамазан Абдулатиповлул чивчусса балай. Ттул ва хьхьичӀунсса политикалул ишкакку Дагъусттаннал кайлу чинашал душшиврун кьуняххура шинни. Амма чанца инсантуран кӀувссар му политикалул ишкакку ахъассагу, шаиргу, художникгу хъанахъишиву. Гьарца чулуха итххяхъсса инсан ушиву. Ттун хъинну ххирар Дагъусттаннал халкь, увкунни Тутовлул. Концертран бувкӀунбийлий чӀиличӀисса хъамал Аьрсатнал Федерациялийсса Азербайжаннал вакил, Азербайжаннал Республикалул халкьунал артист Полад Бюльбюль-оглы, балайчи ва композитор Александр Добронравов, актёр Борис Щербаков, Аьрсатнаву цӀадурксса балайчи Руслан Алихно ва цаймигу культуралул вакилтал. Краснодартал крайрай тӀиртӀунни ца шиву тӀисса Дагъусттаннал культуралул центр. Мунил кайлу шинна чи тӀурашалсса онлайн-конференция тӀайла дурккунни миллатирттал политикалул министерстволий. Дагъусттан Республикалул миллатирттал иширттал министр Татьяна Гамалел барччабунни ва центрданул зузалт му хъий дайдихьулущал. Мунил бувсунни министерство хӀадурну душиву центрданул давриву кумак буллан ва мунийну Аьрсатнал миллатирттал дянивсса душшиву цӀакьдаву бахъассагу, буттал улклуя архнуя лапар хъанахъисса инсантурал цалла гӀадат-гӀибратру дакӀнин личӀаншиврул. Букуна чӀур-чӀав дунни уттигъанну Аьрсатнал президентнал рисалалуву чӀур-чӀав дуршиву миллатирттал дянивсса ца шивруха зунар ккиншиву. Культуралул центрданул директор Мурад МахӀамадовлул бувсунни сакин буллай бушиву центрданул жаматрал совет ва Краснодартал край хъанахъишиву чӀявусса дагъусттанлутал ялапар хъанахъисса регионну. Му бахъассагу ххий бунни тӀайла дукклантӀишиву личӀи-личӀисса культуралул фестиваллу, конкурсру, спортрал бясчаллу ва мунийну ккаккан буллантӀишиву Дагъусттаннал агьалий хъинну итххяхъсса хьхьичӀун дивчусса бушиву. Онлайн-конференциялул хӀасилну хьунни ируннанисса шиннал Дагъусттаннал делегация Краснодартал крайрайн бучӀансса икьрал даву. Аьрсатнал архитектортурал союзрал выставкардал къатраву тӀайла дурккунни Дагъусттаннал архитектор КьурбанмахӀаммад Керимовлул выставка. Му хас дурну дия архитекторнал гӀурмулул 50-шиврин ва творчестволул 40-шиврин. Мигу ккаккан дурну дия ми шиннардил мутталий дурсса къатрал ва мемориал комплексру. Миннуву яла хьхьичӀун муркӀану бувхьун бур Аьрсатнал архитектортурал смотр-конкурсраву цалчинсса даражалул дипломрайн лайкь хьусса Гъуниннал райондалий дацӀан дурсса «Ватан» тӀисса мемориал комплекс. Гьунчу къатӀрал шяраву дурсса буттал кӀантул цӀанисса дяъвилий лютӀиминнал апарунсса ва шяраваллил тарих ккаккан буллалисса комплекс ва чӀявусса цаймигу. Шин тӀайдирхьунай шинмай Дагъусттаннай газ ишла буллалавриву ттулшуннай ливчусса низам зилан давуртту ирунличин дурну дуртӀи баян буллай бур МахӀачкъалалал «Газпромрал». Утти мукун къатраву низамрал къайдардуй дурну газрал пачру лахълахъисса инсантурай арцунисса акӀрай дихьлантӀий бур. Агана низам зиядаврину агьалийнал цӀуру цӀахшиврун гьачӀишиву диян дурсса агьалийнай тӀалавдантӀий бур 15000 къуруш арцул. Идарарттая 66000 къуруш арцул, тӀий баян буллай бур ведомствол. Ируннани ГӀяйрисса 2012 шинхьуна дакьинтӀусса харж-хурш хьунтӀий бур, укунмасса агьалийнал дукӀусса шинах бурувгунтӀий бур базардал экспертал. ЦӀусса шинал байран Аьрасатнал халкьуннал ца яла агьам мурну ккалли дай. Ккаккан дурсса даражалин бувну дукӀусса шинах бурувгун ва шинал агьалийнал арцул жиб кӀура дуккантӀий дур 58,60 процентрал. Амма статистикалин бувну, гьашинусса цӀусса шинхьуна дакьлакьисса байрандалин гьар ца инсан хӀадурну ур сайки 12000 къуруш арцул харж дан. Яс-намусрал тархъаншиврул ва диндалул салкиншивна дашиялсса дагьайрул комитетрал хьуна даркьунни комитет салкин бувну 24 шиншиврул юбилей. Байрандалущал зузалт барчи бан бувкӀун бий республикалул бакӀдургьуми, министерствардал, ведомствардал ва жамаатий салкиншиннардал вакилтал: вице-премьер Рамазан Жафаров, жагьилтурал иширталсса байсса министр Арсен ХӀажиев, Дагъусттан Республикалул ххуллул хозяйствалул агентствалул кайлувчи Загьид Хучбаров, Дагъусттан Республикалул муфтиятрал вакилтал, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал ва бакӀчинал администрациялул вакилтал ва мукунма цаймигу. Юбилейрал мажлис итӀлай комитетрал председатель МяхӀяммад ГӀабдурахӀмановлул барчаллагьрал макърукунни цала халишиву кӀитӀа-чӀинт букӀусса хъамалурах. Мукунма барчаллагьукунни дурсса даврихлу комитетрал хьхьичӀавуми кайлувчитурахгу. Мероприятиели давриву хьхьичӀу лувчусса зузалтран тапшурдунни пачалгьурал бахшишру. Утта кутӀану спортрая. Аьрасатнал чемпион, ххюйла Европанал чемпион Кьурбан-МяхӀяммад КьурбанмяхӀяммадовлул цӀанийсса лачӀун буккаврил арилчинсса турнирданул хӀасилрудунни республикалин. Микку вуртти шина дуллай бий Аьрасатнал региондайсса ва кьатӀалил билаятирттал 11 шиврул категориялул дарардал 15 зулий рахха спортсментал. ХӀасиллин бувну цалшинсса кӀантурда бувгьунни Дагъусттаннал командалул, кӀилчин муркӀану Азербайжаннал командалул, шамурчин муркӀану бувгьунни Угъсувнил Осетиннал Республикалул командалул. ДагъусттантӀисса жула волейболданул команда хувхьунни Георгиевскалил тӀайл дуркӀусса «Трансгаз» СтавропольтӀисса Аьрасатнал ларай мур лигалул урчӀилчин мур чемпионатрай. АцӀилчин мур турданул матч тӀайла буккантӀиссар жула командалул Воронежрайсса «Кристалл» данущал. Али Алиевлул цӀанийсса спортрал къатраву. Жи бусарду цӀусса хаварду.